Iti baet dagiti nagsasamusam a pamabalaw ti daduma iti maatap nga anomalya iti flood control projects impanakal dagiti umili iti La Union dagiti di kalidad a flood control project anay patungpal kana ilepas iti agdama nga administrasyon. Ada report ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Controversial man ti flood control projects iti kalabas, may salataray ito'y kadagiti proyekto ti agdama nga administrasyon adakkel a pagyamyamanan dagiti umili ti La Union. Sigun iti barangay captain ti Santa Rosa ani Olivia Baradas, saan na mapaspasaran dagiti residente ti Santa Rosa, San Juan, La Union ti layos tunggal a dati na pigsa a bagyo gapo iti tulong ti flood control project anay patakder 2 atawinan ti naglabas. Kung tinatanong niyo po kung gaano kalaki ang naitulong ng flood control na ito, malaki po. Dahil sa 2 taon na naipatayo na yan ay hindi na po kami binabaha sa tuwing meron pong bagyong dumarating. Laking pasasalamat namin sa project na ito. Mapanagnakan met daytoy a panagbalbaliw ti residente iti barangay ani Amparo, Fabon. Malaking itutulong yung nagagawa ng dito sa tabi ng tubig kasi noon mababaha kami dito. Mas malaki ang tubig na pumupunta dito. Ngayon hindi na. Kabayatan na, iti yung madania State of the Nation address ti Presidente namnamaan ni Agno Pangasinan Mayor John Celeste ti nakatutok dagiti programa amang papigsa ti sektor ti agrikultura. Mang namnamamutlaang daytoy iti nakatalantan ti West Philippine Sea. Pakairamanan dagiti adang ti gobyerno setnan iti daytoy. Inawlawag na adakkel ti akem dagitoy para iti masakupan na ng runa tamay sa nga agricultural ken fishing town ti Agno Pangasinan. Yung agriculture, palagay ko yun ang inasahan namin na marami siyang i-report doon. Pati yung fishery, yung West Philippine Sea, palagay ko i-report niya. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pagilian.